Di parti di gobièrnu pa loke ta trata e penshon di su personal di añanan benidero lo baha drástikamente. Dus enan tambe nos lo bai weta un redukshon. Tambe ta asina ku nos a kombiní ku lo bai bin na 2005 un asina yamá diálogo pa loke ta trata e tarea, e pakete òf komo ku yama e arsenal di servisio ku gobièrnu di Aruba lo mester bai duna den futuro. Esei ke men ku nos ta bai analisá i evaluá eksaktamente kual ta e servisionan ku mester wòrdu duná òf ku por wòrdu duná wetando e sirkunstansianan finansiero di di e pais aki. Esei bo tin ku hasiel den un riba un un plato, un plataforma nashonal pa tur hende ku ta konserní op un gegeven moment por duna nan kontribushon i konkluí. I a base di esei dus sierto momento bo ta bai reorganisá tambe bo aparato gubernamental pa asina ei bo ta konsentrá solamente riba e pakete ei ku bo a konkluí den e diálogo aki. I naturalmente e idea ta ku bo ta bai redusí e pakete di servisio kaminda por nos lo privatisá. Tin diferente idea kaba, tin diferente desishon tambe a wòrdu tumá. En todo kaso, eseinan tur mester haña nan realisashon den e presupuesto di 2005. Ya kaba nos a kuminsá, por ehèmpel, ku e proseso pa privatisá un parti di Directie Luchtvaart, tambe un parti di Volksgezondheid, e Landslaboratorium tambe ta den proseso kaba pa wòrdu privatisá. E akshonnan di Post Aruba lo wòrdu realoká i lo bai wòrdu manehá i tení dor di Setar, ke men ku e ora Post NV ta bira un subsidiario di Setar pa e maneho ta mas efektivo i mas adekuado. I asina tin diferente otro idea pa loke ta trata privatisashon, kaminda ku bo ta deshasí di sierto parti di bo servisionan òf sierto parti di bo departamentonan i laga nan na e sektor privá, kaminda ku nan por wòrdu manehá hopi mas efektivo i duna un kalidat di servisio hopi mas, laga mi bisa, haltu òf mas optimal ku e ta wòrdu hasí awor aki i kaminda ku gobièrnu no tin e medionan finansiero pa por hasi esei mes den e sirkunstansianan aki.